Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Yang tiang hormati dan sama-sama kita muliakan, dane-dane pengelingsir, dane pemuka agama, pemuka masyarakat, Bapak Penghulu, Bapak Kiai, wabil khusus dane kepala desa saq sempat rauh hadir. Singkatnya, hadirin hadirat, jamaah bini laki, shaimin shaimat, hafizani rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin, Allahumma amin. Saq pertame, ndaweg ngiring raga sami pelungguh tiang, Bapak Ibu, yat sareng-sareng, yat bareng-bareng bersyukur kuli Deside Allah Ta'ala dengan sama-sama tiang pelungguh sami kita ucapkan kalimat tahmid, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Andin tiang perharga, andin tiang pelungguh sami yaq peraji, saq teparan aran paice nikmat kemuraan Deside Allah Ta'ala. Lebih-lebih nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat kesadaran. Sehingga alhamdulillah pelungguh tiang ndeq tiaq mampu itung, ndeq tiaq mampu peraji, ndeq tiaq mampu perharga. Walaupun jaq jutaan ribuan macam nikmat Deside Allah Ta'ala saq tican tiang pelungguh sami, laguq araq sekeq pekayunan kemeleq Allah Ta'ala sinaq tebales. Napi niki? Abdan syakura. Jari panjak pesuruq neneq saq tao bersyukur. Mbe ruen panjak neneq saq tao bersyukur? Bersyukur siq uni, bersyukur siq kenyataan. Demen bersyukur siq uni, ungkapan pernyataan muq buntul leq semangat, leq ate di dalem-dalem. Bahwa ndeq naraq eleq dateng, ndeq naraq saq yaq berhak beng tiang pelungguh sami. Makanya di ayat Al-Quran, apabila araq dengan beketuan tentang di mana Tuhan, maka jawab dia, Tuhan itu sedekat dengan urat nadimu. Artinya apa? Ndeq ento belong taoq. Mun neq to belong taoq neneq dong to nae ndeq naraq. Artinya apa? Ketika ada yang bertanya, "Di mana Tuhanmu?" Maka engkau jawab, "Wahai Nabi, jawablah dia sedekat urat nadimu." Artinya bahwa nadi-nadi kita, nyawa kita, jasad kita, darah kita, sel-sel kita, semua yang jalan darah semua, semua itu digerakkan, dijalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh sami jari pesuruq neneq saq tao bersyukur isiq uni, isiq ungkapan, isiq ati. Lamun tuah lengkap saq telu niki, insya Allah Ie pun tergolong jari pesuruq panjak neneq saq tao bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam kita sampaikan kepada junjungan Nabi pelungguh tiang, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mauq iring beliau lemaq tame surge. Amin. Mauq tiang pelungguh sami teakui jari umat beliau. Mauq tetican bantuan syafaat, pertolongan, syafaatul uzma. Sengaq tiang pelungguh sami, "Man shalla alayya sholatan wahidatan," base Nabi. Sai-sai beselawat tipaq aku sekali, wahidatan, sallallahu alaihi wasallam alaiha biha asyara. Maka Allah yang beselawat tipaq nie 10 kali. Ape jaq kenen selawat senu tadi? Selawat senu base Arab. Base Arab tu selawat. Cuma ite dengan Indonesia, giran tenurut-nurut Arab, mu tubah jari Indo, selawat tu ni. Laguq sementare ie base Arab. Lamun base Indo, base tiang pelungguh sami, ape kenen selawat tadi? Kesejahteraan. Sejahtere kenen. Sai-sai sampean sekeq kalimat sejahtere jok Baginda Nabi, maka Allah yaq ican, Allah yaq sampean tipaq nie 10 kali lipat kesejahteraan. Ndeq mangkin wajib taq dait lemaq jelo kiamat. Sai-sai bace salawat 10, Allah yaq beselawat tipaq nie 100. Sai-sai bace salawat 100, yaq beselawat Allah Taala tipaq nie 1000. Sai-sai bau bace salawat 1000, insya Allah wajib taq tican bantuan syafaat lemaq jelo kiamat. Amin. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu, kadang jari, ari kakaq, inaq amaq tiang saq tiang hormati muliakan. Nggih. Mangkin tiang pelungguh sami, senenten tiang masuk ke materi. Tiang pelungguh sami ada di 10 terakhir. Itqu raqabatin minan nar. Pembebasan eleq api nerake. Awwaluha rahmatun, eleq awalan piran tanggal 1 sampai tanggal 10 teparan aran bulan rahmat. Jelo rahmat 10 awal. Ie ton tumpah toleng kasih sayang periak Allah Taala. Eleq tanggal 11 sampai tanggal 20 teparan aran Syahrul Maghfirah, bulan ampunan Neneq. Ie ton tumpah toleng maghfirah Allah Taala. Eleq tanggal 21 sampai tanggal 30, ie teparan aran bulan pembebasan manusia eleq api neraka. Ie pun mun dengan mati, dengan saq wah mati, keluarge-keluarge saq wah mati, ataupun dengan saq ninggal bulan puase, edaq ie sikse nie. Libur, Pak. Laguq lemaq punah inggas Lebaran malik, lanjut. Lamun masih urusan. Lamun masih dose salaq. Ibarat dengan tame penjare. Lamun bulan puase uleq. Lemaq demen inggas Lebaran jaq balik kene penjara. Makanya keistimewaan-keistimewaan yang luar biasa. Bulan Ramadan, niki senenten tiang masuk materi. Bulan Ramadan, keistimewaannya banyak, lueq istimewa nina. Salah satunya, ie ton tegeteng setan. Ndeq kanggo bekusik setan di bulan niki. Laguq nunasan tati ustaz anak baiq. Aing setan nu tegeteng. Aing setan nu tepengerep, ndeqn tebeng toto lain, ndeqn tebeng begode. Menu kembeqn batur lueq ndeq puase? Menu kembeqn batur lueq ndeq sembahyang? Onu janden setan siq pegawean Bapak. Nafsul amarah. Nafsu saq ndeq solah. Jadi sekediq-kediq setan jari teperangguq. Kaya setan. Batur ndeq puase setan lain tepesalaq. Batur ndeq sembahyang setan tepesalaq. Padahal ape unin setan? Ndeq kuah salaq aku, ndeq tebeng sugul siq Neneq, siq terangges, siq tegeteng, siq tebelenggu. Aku doang ngaran padilin melempar kesalahan. Mulai maq demen inggas Lebaran, mulai telepas setan niki, mulai bekentah. Nani jejerih muah. Sebulan keta pengerep, sebulan kene tebeng begude, nani jejerih. Angkaq ie ton penggitan lemaq Bapak. Ie ton penggitan, batur saq lolos puase, kance batur saq ndeq. Mbe to tandoq lemaq? Oh, lamun inggas Lebaran ternyate tulak maq enten saq laeq sendeqman puase, unikanen semele-melenen. Bocong toto-toto taoq. Gibah toto-toto taoq. Oh, berarti ndeq naraq dampak leq puase. Nyingkret setan siq cemohon. Cemohon setan siq, entah saq tiang pelungguh sami malik teganggu. Laguq lamun barokah puase, lamun tiang pelungguh sami istiqomah puase, insyaallah pelungguh tiang sami tejanji ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Yaq tampuni selapuq dose salaq, yaq sugul leq bulan Ramadan maraq kanak saq lahir leq dalem tiang inaq. Alhamdulillah. Mukari seberaq. Rame wah toko mangkin nggih. Toko rame, masjid sepi. Masjid sepi, toko rame. Nah, iye, Bapak Ibu, nggih. Sebenar yaq sedih. Yaq kembe sedih, yaq tebilin siq bulan suci Ramadan. Laguq base guru kejaq. Buat apa bersedih ketika Ramadan meninggalkan kita? Bukan karena Ramadan pergi lalu itu yang membuat kita sedih, tetapi yang kita khawatirkan, yang kita sedihkan adalah ketika bulan Ramadan yang akan datang, ternyata umur kita tidak sampai ke saat itu. Mun Ramadan saq nani tebilin jaq, ndeq saq badeq sedih lalo. Laguq enggaq mut sedihang, enggaq mut khawatirang, Bapak Ibu. Pelungguh tiang, dateng bulan suci Ramadan saq lemaq, laguq belum tentu umur te masih. Iye tande tiang pelungguh sami, laguq at sedih. Kembeq taq sedih anu tebilin kari seberaq pun selesai. Mu ande maq wikan saq aran fadilah, keutamaan, keistimewaan, kehebatan bulan suci Ramadan, Bapak. Lau ta'lamun. Ande maq pade wikan. Selapuq pade manusie ruen keberkahan, ruen kehebatan bulan suci Ramadan, niscaya engkau akan memohon kepada Allah. Ape yaq base? Ya Allah, dendeq araq aran bulan Syawal, dendeq araq aran bulan Safar, dendeq araq aran bulan Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram. Dendeq naraq selapuq, jariang saq 12 bulan jari bulan suci. Ande taq wikan keberkahan. Makanya pantas kita bersedih karena dia akan ditinggalkan oleh bulan yang sangat mulia. Laguq tebalik mangkin batur, ie ton seneng munah tutuq-tutuq niki. Seneng kembe, seneng mauq baju lebaran. Seneng lalo ngabuburit, lalo meken. Seneng laeq tot tesuruq seneng niki saq tame puase. Eaq neq tame puase ie tot tesuruq seneng. Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran. Ramadana, li Ramadana, jar majrur, harfu jarrin bisababin. Nah, ini namanya mudhaf Ramadana, mudhaf, mudhafun ilaih. Sehingga masuknya Ramadan, tiang pelungguh sami seneng. Ape kene seneng? Demen. Nah, sai-sai seneng bedait kance bulan suci Ramadan, haram awak ne tekintur siq api nerake. Laguq laeq taoq nyiken sai yaq tame bulan suci. Mangkin jaq tesedih mudah tebilin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inggih. Naru jam 5 sampai jam 6. Khawatir bareh jam 6 batur buke puase. Tiang masuk sedikit mangkin tentang ahli waris. Ini ahli waris ini ahli ilmu hitung-hitungan itu. Laguq mangkin mun taq beritung Rata-rata jauq HP? Ndeq. Papan ndeq bedoe. Polpen ndeq bedoe. Sekedar teori doang susah. Laguq tunas ampure sekedar tiang poles-poles. Nggih. Mbe ruen ahli waris niki yang selalu muncul saq teparan aran ahli waris, saq teparan aran peninggalan waris, saq teparan aran faraid, ilmu gramatikal, menghitung-hitung. Penyebab dengan lueq petok silaturahim masalah warisan. Penyebab dengan perkara sampai pengadilan, sampai Mahkamah Agung masalah warisan. Araq telu dosa beleq, araq telu dosa saq sanget sin beleq, lamun tegaweq isiq orang-orang yang ahli waris. Mana pertama? Dosa saq paling beleq, Bapak, dosa bait hak semeton. Mbe kenen bait hak semeton? Ndeq nebeng semeton bagian. Nie doang meh. Lamun wah ndeq beng, tentu semeton yaq meriq tipaq nie. Saq kedue, dosa saq malik kedue, dosa petok silaturahim. La yadkhulul jannah qati'u rahimin. Ndeq dia masuk surga gara-gara girang petok silaturahim. Saq kedue, saq ketelu, dosa beleq saq araq leq dalem ahli waris adalah dia sedang durhaka kepada orang tuanya. Ya ampun, mun araq dengan ahli waris niki napi, Bapak? Hak waris dan ahli waris. Embe ampun tekena warisan? Ya ampun tekena warisan, syarat tersebut jari kena warisan, saq pertama, adeq nuah mati saq epeq har. Mun masih irup, ya ndeqman tersebut kena warisan. Atau contohn, sebulan-bulan, setahun-tahun sakit koma. Bahkan puluhan tahun sakit-sakit koma, ndeq tao tuis, ndeq tao kembe-kembe. Belum bisa dikatakan, ndak boleh, belum bisa membagi warisan. Nah, dosa saq baruq niki, Bu, saq telu baruq niki adalah dosa-dosa besar. Dosa-dosa beleq. Karena tunas ampure, Bapak Ibu, lueq batur perang gara-gara warisan, lueq batur besiaq gara-gara warisan, lueq batur ndeq saling kewaq gara-gara warisan, lueq durhake jok inaq amaqn gara-gara. Nauzubillah. Nauzubillah. Teknisnya sampun tuikan tiang pelungguh sami. Nah, ya pun tiang pelungguh sami saq aran warisan niki, mohon maaf. Misal araq inaq-inaq. Napi unin inaq-inaq niki? Kari seminggu ndeq mati atau amaqan. Mati araq tanaq keto, baleng keto, sekeq beleq to, lemaq mung ke mati, serah selapuq jok to masjid. Bale sebungkul nunggang kan bedoe. Serah bale seno jok to masjid selapuq, dedeq adeq-adeq, anak-anak kudu jahat doang selapuq. Bale maka-maka tetotalang harga se-M. Mu ape unin amaq nyiken sendeqman mati? Mung ke mati, lemaq bale seni juan. Demen wah juan, mu pire saq mauq kepeng, pire saq ajin, sumbang selapuq jok masjid. Dendeq bae beng selapuq anak, itu ndak boleh dilaksanakan wasiatnya. Kembe? Karena dia telah menzolimi anak, hak anaknya. Nah, iya, di taun itu kadang dengan toaq, ya pun perlu tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Lamun tuah mati, misal tebelin si inaq, tebelin si amaq, aruan taurus. Munah selesai masalah wasiat dan hutang piu. Haram hukum tebagi warisan mun ndeqman selesai wasiat deket utang. Ndak boleh. Misal mangkin se-M kepeng. Utang 100 juta. Wasiatan 100 juta. Selesaikan dulu wasiatnya, selesaikan dulu hutangnya, selesaikan dulu selapuq saq berkaitan kance nie, termasuk pembiayaan kematian saq baruq. Demen wah cek total pire jumlah total kepeng saq masih sisen eleq pembayaran wasiat atau eleq penyauran utang saq baruq, itulah yang disebut dengan warisan yang harus dibagi kepada ahli waris. Masalah teknis perhitungannya, faraidnya sudah ada. Laki-laki dapat dua, perempuan dapat satu. Ketika dia punya nasab ke atas, mbe nasabnya ke atas, ada namanya nasab. Asal, asal. Papuq, papuq, baloq, amaq, kakeq, papuq, baloq ke atas. Yang berkaitan ke atas, nasabnya ke atas, asal kita. Yang ke bawah ada namanya furu'. Furu' itu siapa? Anak. Ke bawah, Pak. Lamun ndeq naraq ke bawah, ada namanya hasyiah, ke samping, paman, keponakan. Itu penerima ahli waris. Iya pun aruan tabagi, berembe hukum menani, Ustaz? 19 taun wah mati amaq. Mu ternyata sampai 19 taun ndeq neman bagi harta warisan senu. Eh, adeq bae. Paye maq bagi-bagi. Ite pade ite kan semeton, tadeq mbe maraq entan saq biase mut bareng-bareng. Oh, jangan. Harus dibagi karena punya hak masing-masing. Bareh mun taq, mun saq nie semeton, sece semeton, ndeq bemasalah. Ie pade tao, laguq bahaye lemaq bayanak, Pak. Mu bayanak lemaq berperkare sampai jok pengadilan, sampai jok mahkamah, pecah belah hubungan keluarga, orang tua jadi sasaran yang sudah meninggal dunia. Lamun amaq pire? Inaq, lamun inaq, inaq mbe kenen inaq? Misal semame, bedoen inaq, irup inaq, maq semame mati, araq bagian seperenem. Ada, coba buka surah An-Nisa ayat 4 sampai 17 kalau ndak salah. Dari, oh ya, surah An-Nisa ayat 7 sampai 14. Di situ dijelaskan, dirincikan bagian inaq, bagian amaq, bagian anak, bagian anak laki-laki, bagian anak perempuan, bagian amaq, bagian bapak. Wah, lengkap leq dalam surah An-Nisa ayat 7 sampai 14. Cuma saq jari masalah mangkin, Bapak Ibu, lueq gara-gara harta warisan, batur ndeq bekewaq, batur pecah belah. Ini dosa besar, Pak. Yang petang batur, ya, taru lebaran endah. Saq aran dose kace batur teniki, Bapak, lebih-lebih kace semeton. Mohon maaf, ada di dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Wahai senugaq dengan saq percaye tipaq Aku, manik Allah Ta'ala, wajibang saq aran kisos. Lamun araq dengan mati, tebales siq mati. Nah, laguq mangkin karena tiang pelungguh sami, ndeq tekadu leq niki. Hilangkan sifat dendam, hilangkan sifat marah, hilangkan sifat talon ate. Lamun tuah tepesakit siq batur, engkah pesakit batur. Ya, ulih telanjut, ada puasa batin, ada puasa zahir. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ini nyambung dengan ayat yang tadi. Iya pun harus solah zahir batin. Embe kenen solah zahir batin, Bapak Ibu? Hubungan tiang pelungguh sami, lemaq demen telebaran, wah taq selesai urusan. Pade lalo endeng maaf, engkah taq simpan dendam. Engkah taq simpan saq, napi aran niki saling pesakit angen. Ikenen saq baruq niki. Maka ya pun talolos tiang pelungguh sami, ya pun solah amal teterima siq Neneq, solah kance semeton, solah kance manusia, solah kance Neneq. Lamun ndeqman solah kance semeton, kance manusia, Bapak, mohon maaf, amal tiang pelungguh sami bainas sama'i wal ard, antara langit dan bumi masih tetampung, belum diterima oleh Allah. Berat. Apa penyebab? Warisan. Ustaz, anak misal mangkin amaq ke mate, besemeton kance kelime. Muq bale araq sekeq bin ngadeq. Muq berembe antaq, Ustaz? Mele jualen bale seno laguq aku mesaq ke ndeq berembe. Kanggo nendeq saq kance empat enu yaq jualen tanpa persetujuan saya sendiri, unin. Dalam hukum jual beli, Bapak. Lamun leq jual beli tiang pelungguh sami saq baruq, pasti dibutuhkan mana ahli waris dulu dikumpulkan. Ada ndak tanda tangan di situ? Lamun ndeqman lengkap, den bani dengan saq meli. Berarti kembe? Den bau lamun ndeqman lengkap ahli waris. Niki konsepnya, Ibu. Masalah penerimaan, masalah pire bagi, niki araq perhitungan. Belo araq ben tebagi, ben tekali. Niki ya sekedar osap-osapan doang. Syarat saq kedue ampun tersebut kene ahli waris. Saq menerima ahli waris, saq menerima warisan harus masih irup. Walaupun jaq irup naraq seberaq, jarak mate kance amaq misal. Walaupun jarak irup kance amaqan araq seberaq. Misal, mate amaqan. Demen mate amaqan. Ndaraq jarak baruq semenit sawah mate amaqan, sawah wajib naq bagi warisan tipaq nie yang mauq warisan. Milun mate nie, laguq wah sempat irup baruq walaupun semenit, berhak dia mendapatkan warisan. Syarat saq kedue, harus warisan saq berhak menerima warisan masih nyate-nyate entan irup. Saq ketelun, syarat yang pun tekene sebagai yang berhak menerima ahli waris niki, syaratnya adalah ande misal ditentukan oleh hakim. Ini keputusannya hakim. Maka hakim itu berhak, Pak. Berhak. Setelah ditelusuri, ternyata didatangkan saksinya, oh, saksinya ndak kuat, maka di situ keputusan ada di hakim. Hakim yang berhak memberikan keputusan. Nah, ini Bapak Ibu, ahli waris ini memang ribet, memang lueq penghitungan. Laguq mangkin tiang pelungguh sami, ie pun mun araq harte bende saq yaq titip, harte bende saq yaq madeq, solah-solah tabagi. Dendeq saq egois endah. Nggih, dendeq saq egois. Kadu paroq tentan. Ini demen enu mun tunahan anak nu begaan mun nebeng lemaq ie sebab bahaya nu. Nggih. Ie sebab bahaya. Demen enu anak kentawan janjikan waktu hibahan saq irup jaq. Ie begaan mun bagi. Lemaq kamu anak, kenu bait kamu te kebon nu mesaq kamu nu mesaq. Kamu mesaq sapa culu urus kelasing. Itu bahaya, Bapak. Walaupun dibolehkan dalam hal itu masih menjadi haknya seorang ayah, embe-embe lain naq berembe, berhak bebait malik, berhak berembe kepada siapapun karena sudah menjadi hak ayah. Misal, tiang bedoe ke anak 10 hari. Anak ketelu. Enggak bae pacur rungu kesak. Koce tenu. Anak kamu tadi aneh. Tanaq saq lime are no. Kamu lengkeq hibah, kamu bagi. Mu ternyata lemaq aku engkah kepacu rungu amaq. Anak, tanaq sawiq lime are no, eq bai te malik. Kanggo. Amaq jok anak. Papuq jok bai. Saq ndeq kanggo mbe, khasiah, Pak, ke samping. Mbe contoh. Araq semeton atau pisaq. Pisaq siq wayah. Aku bem tanaq no kamu tu adin araq tong ngaru tu kehibah jok kamu no. Lime are. Pian surat hibah apa? Baik tu kamu anin araq tong ngaru tu. Mu anin araq to nesak angen lemaq amaq seno. Mu milin baik, ndak bisa. Karena dia sudah hibahkan kepada di luar pada nasabnya, artinya hosiyah samping. Nemaq anak ndeq berhak bebait. Iya mangkin yang terjadi, Bapak, masalah tanaq perkara lueq. Gara-gara harta wari, mu paling jadik kan Bapak saq durhaka jok inaq amaq saq wah mati, mohon maaf. Nauzubillah. Amaq wah antaq hibah, wah antaq sumbang tanaq wakaf jok masjid sekian are. Mu demen mati inaq amaq. Mu gara-gara surat jual beli jaga surat hibah, surat wakaf senu ndeq naraq. Mu bin tuntut masjid. Demen tuntut masjid. Masjid saq tanaq ndeqman jelas niki terubuh. Tesedaq masjid. Kanak saq penter, wah tinggi ilmu, wah tinggi sekolah. Mu araq celah niaq tuntut jok pengadilan. Gara-gara surat ndeq naraq tanah wakaf masjid senu, mu ie lantaran tuntut jauq jok pengadilan. Mu masjid tesedaq, berembe kecelaka inaq amaq dalem kubur. Kembeq bedoe nanak saq sangat sin jadik durhaka. Ya, gugat tanaq mas. Nah, niki Bapak Ibu. Maka jaga. Aruan tabagi. Mu bagi rata sesuai dengan ilmu faraid, sesuai dengan syariat saq tetajah. Dendeq pilih kasih, Bapak. Iya sin bahaya lemaq nu jok berembet jok bayanak. Ane mbe lain kanak-kanak nu kumpulan tie. Ya pun tekena warisan lamun dah tebilin mati. Kenyiken berembe sedeqman mati jah hibah. Maka aruan tah ne meno selesai urusan utang piutang selesai, wasiat selesai. Mai, mbe lain kanak-kanak senu kumpulan. Ni, nine due, mame telu. Araq masih inaq endah, poh inaq. Jadi hak waris. Lamun wah lengkap tat bagi, solah rate bait hak tat bagi. Masih araq mele bait, ie teparan aran egois, mele menang me. Padahal wah rate dan tebagi masih mele lawan semetonan. Sai jari sengsare, Bapak? Kasihan inaq amaq lain durha. Kembeq mut gugat tanaq semeton mesaq. Musa aran bait tanaq niki, nauzubillah ya Allah, si beleq dose bande. Saran bait tanaq bukan hak kita. Tanaq semeton tul bait si beleq dose bande. Napi besen Nabi, sai-sai girang bait tanaq dengan. Dene tanaq dengan, tanaq semeton. Pelalang mukur tambah, mun bele banter tanaq gara-gara saq tebeng lueqan ariq, mu melen bait hak ariq. Sawan tebeng si ariq, si dengan toaq. Oh, base Allah ndeq niaq kewaqan, Allah ndeq niaq sapaqan, Allah ndeq niaq engaten, Allah ndeq niaq kancaan, Allah ndeq niaq demen, lemaq leq jelo kiamat orang-orang yang suka mengambil tanah milik orang. Ndeqman hadis saq lain. Sai-sai bait tanaq batur sejengkaq. Tanaq semeton sejengkaq. Padahal wan taq tebagi secara faraid, tebagi secara ahli waris. Laguq masih egois, masih mele menang mesaq. Sejengkaq doang, Ibu, wajib maq tepekalung jelo kiamat maraq pituq rampih bumi. Pituq rampih tanaq niki simaq tepekalung. Lamun ndeqman petulakan. Nah, niki Bapak Ibu. Ini hati-hati. Jangan sampai di ahli waris ini, masalah harta warisan ini yang membuat kita dekat masuk neraka. Iya gara-gara ente ya putus silaturahim. Iya gara-gara ente ndeq bekewaq kance semeton. Iya gara-gara ente durhaka jok inaq amaq saq wah mati. Hanya gara-gara peribut warisan. Laguq mangkin misal, anu, bentan silaq. Tu Jakarta taoq sekeq semeton. Anu, kamu aneh bait tenaneh, bagian keti aku. Bagian ande naq pire, bagian ande naq sekeq, ande naq due, ande naq seperenem, ande naq seperbaluq, ande naq seperempat, atau 2/3, ande nine. Nine lueq laguq, lamun nine sekeq, sekeq mame, sekeq nine. Maka sekeq nine tetep bagian 1/2. Laguq lamun lueq nine, maka di situ 2/3. Ya pun araq. Napi aran niki mun araq polpen, araq papan jaq jelap, jelap tengerti. Jelap tepaham. Laguq ini teknisnya saja nggih. Watak wikan eleq laeq, demen bagi warisan. Oh, sekian. Mangkin HP wah canggih. Araq aplikasi untuk penghitungan warisan. Cek kan baik. Niki karing maq taman. Anak laki-laki berapa? Anak perempuan berapa? Asobahnya mana? Itu sudah jelas di situ, Pak. Hak warisnya siapa? Terus ibu bapaknya masih ada ndak? Kakeknya masih ada ndak? Ada yang mengatakan kakek nenek itu ndak berhak mendapat warisan karena terhalang. Mahjub namanya, terhalang oleh ayah di situ. Laguq niki ribet belo penghitungan mut kadu papan. Laguq lamun kadu kalkulator niki lecek sekali memang wah tamaq langsung pengitan hasil. Iya tak hebat dan canggih mangkin. Paye lo kadu-kadu polpen, paye lo kadu-kadu papan, lalah-lalah. Karing maq tamaq neto sekian. Pira kepeng mun adik? 720 juta. Sisa dari pembayaran hutang dan wasiat. Total kepeng 720 juta. Tamaqkan. Araq teparan aran asal masalah. Leq ilmu warisan, ilmu faraid. Araq asal masalah, araq teparan aran KPK. Ndeq KPK saq tepenjara anu kena. Iya titung bareh nagi total hasilnya berapa? Laguq terus tekaliang, demen wah tebagi terus tekali dengan jumlah asal masalahnya saq baruq. Ya pun ribet saran ilmu faraid. Wah keruan tao ahli nenujaq. Cuma tiang pelungguh sami, andin araq warisan, andin araq tanah, harta benda tiang tadi mu aruan tabagi. Andin tawah tebelen dua telu jelo aruan mu bagi sesuai dengan syariat agama. Saq ntan teperintah, dindiq pilih kasih linggam sama sira pirang. Iya sebab nak berabe jok pitu keturunan telemaq. Embe kena berabe jok pitu keturunan. Semeton tenani solah wah menerima. Laguq dia taun bayi anak telemaq penter nuntut bapak. Endin bayi anak balok telemaq nuntut malik. Itu bahayanya, makanya berasal dari aruan, entan bagi. Karena selama tegel warisan, misal yang memegang warisan, yang berhak menerima warisan, yang memegang hak warisnya misal, Pak. 19 tahun den mele bagiin. Nia doang jari kompelen. Haram ia kadun belanja, haram lalu jok Mekah, haram lalu umrah. Labbaik Allahumma labbaik. La labbaik, la labbaik. Yang pertama li anu nu kena. La labbaik. Ndeq teterima haji, ndeq teterima umrah, ndeq teterima sembahyang, ndeq teterima zikir. Sebab apa? Ada harta warisan yang belum dia bagikan kepada hak-haknya. Ya pun aruan tambagi mun araq. Nah, sebab tiang apa ndeq bedoe warisan tadi asi wayah naraq sekepuri. Apa ndeq bagi? Tapi warisan yang paling hebat adalah tiang pelungguh sami. Masalah warisan, masalah harta, memang kekayaan kita. Ndeq taq patut bangga siq harta warisan dengan toaq te. Kadang-kadang ye sin sombong, lawan mohon maaf. Sombong siq harta warisan dengan toaq. Sombonglah dengan harta diri kita sendiri. Laguq ndeq apa suruh sombong. Maksud ketiang, apalah? Adeq araq ruen rezeki harta warisan dengan toaq te. Lueq-lueq manfaatan tet kadu. Adeq naraq sebari ngalir pahala nire anak-anak saq manfaatang solah taon. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, napi warisan tiang pelungguh sami jaq? Lamun amaq baruq meninggalkan harta benda sekian warisannya. Totalnya sekian, dibagi ke anaknya sekian, dibagi ke hak warisnya sekian, dibagi ke ibunya sekian. Maka mangkin warisan kita bersama bukan lagi cincin berlian, bukan lagi emas permata, bukan lagi harta benda, tetapi warisan yang terbaik tiga dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu pengetahuan. Innan nabiyya lam yurisu dinaran wala dirhaman. Satu ijati tidak, Nabi itu tidak mewariskan dinar, dirham, kepeng benang, tetapi yang diwariskan oleh beliau adalah ilmu. Pengajian sama niki. Inilah warisan. Berarti Senugaq dengan saq hadir mangkin ngaji bian-bian niki, nyingken bait warisan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang tiang hormati muliakan, wah jam 5 lebih 8 menit. Nggih. Wah jam 5 lebih 8 menit. Oleh sebab nika, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jauhi saq telu baruq niki dose-dose beleq, dendeq girang begalur kance semeton hanya gara-gara warisan, itu pemecah belah. Kita telah mengambil hak. So, iye dose beleq nu inaq. Wikan benan dose beleq. Susah ampunan. Mun tendeq lalo endeng maaf. Saq kedue, napi aran niki petok silaturahim. Mohon maaf, saq aran dengan petok silaturahim niki beleq urusan jok manusie, Bapak. Dakam kuat be istighfar jok neneq. Masih araq kancen tebilang bucun balen tetut ndeq bedemen. Bilang bucun balen tetut ndeq begewah. Bilang gubuk tot ndeq pade saling demen. Mohon maaf, Bapak. Bilang jelo maq ngaji maraq niki tadah. Bilang jelo maq besedekah maraq niki tadah. Laguq ndeq kerisaq kance hubungan manusie, baluq nu haram siwaq satu raq selamet. Jari prinsip te irup berembe, sekeq. Lamun te mele tenang irup natas dunie, ini inaq, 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 inaq. Sehat. Malah. Lamun mele tenang irup te inaq, lamun mele tenang irup te Bapak, sekeq kuncin. Jangan ikut campur urusan orang. Dendeq kepo. Dendeq ikut campur urusan dengan besiaq jage to balen. Ape jage masalah kance senine semamaq dengan adeqn? Ini nie jari bocong tu lain. Ih, mun taon tu deket balen ngenu coba. Ubian ite besiaq macem munin begalur, saling sepataq ulaq, mun saling tonjok, mun saling tekiq, mun saling jomet. Tutu lain becerite nie rege rere repot. Jangan ikuti campur urusan orang. Mele rumah tangga solah, mertua, jangan ikuti campur rumah tangga anakmu. Ini nembau salah anak sekediq demen saran nie pi anak mame. Angkat bendang terus ikut campur dapur. Sah den bau inaq, nggih. Den bau ite sebagai mentoaq nu terlalu ikut campur jok menan. Kembeq sengaq wah ndaq bedoe rumah tangga masing ma. Araq tot kanggo piran lemaq lamun tuah tinding nasehat siq kanak, amaq, inaq, meni-meni ruen menantum niki, wah jaq ajah meni-meni laguq ndeqman iniq mati. Cobaq sakit pelinggih mate dengah sebagai dengan toaq. Tunas nasehat leq pelungguh. Baruq temilu pentunguni. Ini sekediq-kediq. Cucut, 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 cucut. Menantu nganggur, mentoaq jari repot. No, terlalu ikut campur. Boleh, boleh, laguq araq batasan waktu. Dendeq semele-mele, ie ampun lueq dengan beseang gara-gara mentoaq ikut. Ndak boleh itu, Ibu, nggih. Ndeq kanggo. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mudah-mudahan napi saq bau katur leq jelo semangkin, adeq saq hindari sifat-sifat saq baruq gara-gara harte warisan, gara-gara peninggalan, ie sebab te pecah belah, ie sebab tiaq hancur, ie sebab tiaq ndeq selamet dunia akhirat. Nggih, masalah mekanisme pembagian-pembagiannya sudah tiang pelungguh sami pelajari. Tiang yakin sudah paham semuanya masalah pembagian-pembagian mekanisme-mekanisme. Nggih, mbe bagian anak, mbe bagian inen, mbe bagian seninen, mbe bagian semamen, mbe bagian anak laki-laki, mbe bagian anak perempuan, mbe bagian asobah dan seterusnya. Nggih, paham dah doang insyaallah. Mudah-mudahan araq manfaat napi saq bau katur, kurang lebih. Nggih, lamun araq unikane salaq penyampaian niki dateng eleq dewek pribadi, laguq lamun araq saq kenaq niki dateng eleq Deside Allah Taala, semata-mata karena kekurangan tiang, napi aran niki, kepakiran tiang untuk ilmu yang sempurna hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, mudah-mudahan bau tamalang, bau gawe untuk dewek pribadi dan kita semua, nggih. Dan paling penting, tiang pelungguh sami menjelang Lebaran niki aruan persiq kerisaq diriq te nggih. Endeng maaf jok semeton jari, dendeq payah antih Idul Fitri, mangkin temulai, mangkin temulai, mulai. Adeq naraq manfaat kenen sugul leq bulan suci Ramadan. Adeq naraq kenen tegaweq bulan suci Ramadan. Adeq naraq manfaat makna tiang pelungguh sami keberkahan melaksanakan ibadah puasa. Nggih, hadanallah wa iyyakum ajmain. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.